Toso. Soto rete. Ok. No, no. No, parché gavevo capìo diverso, dai, dai. Vescova. Che vuoi?